lijingale kuonjuka iga nganyora chudi mama ngakoma gongo igoro n'umuntu akombereka akarikwa ari cloud kere polling akarikwa ari cloud kere polling omoika ngochoriri yabwatiro omogotera gete kwabwatirense egento gete giacha kafura ekere morete omugutano yo belibirira. Alright, omancho murieri atiankurigani gaiga sentunde yega ase imeya INKA TV asokonyora mangana ase ncherenge nyora INKA TV nere kirole kimogusi. Lero nina muno musani by the way omusani omanyikanete East Africa. Let me say actually worldwide kegera akorukira ase lero ganto pwatengana takatora kwana turabona na kiago cyokora ibintu biyaye. Lero nina muno mongwana kokuna nere ngimo anda atamakorwa. Nire mongwana gokuna nere Embarambamba gaiga ntegetara ato tebya mangana abira atatu mongwana otamire bono mongwana orure korwa ke. Alright, umanchuri yali timetirana kirabe lakini nde manyana gaiga tali asa ochi wako ibintu biri byao igaitore live ibintu byao biko nengora tore moyo ari maite moyo. Alright, umancho matikali tiga turaigwa tuigwira mangana yaiga na ki ya ayata njito ndalira njito ndalira tata tiga mangana ikansaga Ngigwande bimbe oikransa. Okay, sit it. Hey, naipaka naigura bodo. Sit down, Igo. Yeah, sit up down. Tabano bokimo. Bano kongarasa mu hotel. Okongarasa mu hotel. All right. Turatika magana yo. Leta bale mix yeyo. Nyeji soda tu. Embarambamba. Asamarieta gongor ku Embarambamba. The best gospel artists from Gusira people of nowadays. All right, maybe ni jine usani. Leta yawe kena kabisa. Chris karote ko gontomera M-Pesa. Karote gontomera kento kagoja kogicha besa na riri kulikanga Christopher Musioma abune karari eli gwato kanichi besa magatora ndare sana nde turakwana igori ya trending video ya sokama tukana tatu iganiga neji nyinge jia sokire yakibono nto kwane ai matobe ya right drag ya turakwana igori ya asa nje ngokowaji kira kwanda inga chi video jia bono ya trending 3 days ago tukwana igori ya aye o kotumera umusipati kete gochi na kiro kone igori story hiyo. Oh ya embu ya soko oko ndeta sempeo abatime tiko sabantu baturigireti ngwal korangalia abantu baturigireti bale magaye kamera obe no atori tv ebintu ngokora kende yonsi ngoturendikere gendo kende yonsi ase stage no ndangire mugutano nde bwansi no ndangiria nonye INKA TV ngoturendi kiagere gendo ngokora bageturendi bono egento ngera agia jetega fura kio musubati ondo korokwa umoteli kito gospel yestu wangu mukutano mama bono no motel yes omete sometimes omoikana orongo chole ekare kwara re cloud kere polling ekare kwara cloud kere polling omoika ngochole ri abwatiro omogotera gete kwabwatirense egento gete giacha kafura ekare morete omugutano yo belibirira bono ogotera nabe getari kware korokwa omwana nyasako ngitobate ekare kwa watense na rure ma igoro na turunga ni gojense lijingale kuonjuka iga nganyora chudi mama ngakoma gongo igoro n'umuntu akombereka bono riri ambereka ngabwato kankaroli gojinse iga mote aho agotera ugo kahera lakini bone kare ya chire social media ziko nari nakometi kumbe kare egento gya gokorekana kego ikesika sabante babwata mangama ngao onde ateba oli okore bararite yani konya bagambire batete kokore ibintu bibe batari gospel yani bacha gukwa n'ibintu binge ekinkote ya masabikiane na bali bagukwana ekero bagukwana gento tigabaira ngora because oise kunyora nonye bakondoka nga Embarambamba niliraja kiangwe ibintu bya koroto sali gospel tigabara inyora no ene se bibili yesa kara ikitasa amaraja katikati na kyo muntu oli wikanisa mwana matati nga ino mwana nyasa ugoikansa sabanya bibe amatati nga omwana umwanya bantu ali ajeta sense ase egento giasire yani asabantu bale buya igaite ko ligia segento giasire ta getori digiri na musubati oli esanyorete ukunywa amacha kama tinga kwari komanyanga abo bisimbwate nga amachenyi kwari yani egento ngirige korekana asugo tori yonde para munige ndegia korekanete
anene mono njengo tebanga ni mipango ya Nyasaye ekariya korekanite iga chuti amanyekane bune Embarambamba yani banyakuri umuswati oningo amanyekane bune Embarambamba neranyo aike konyorje function una abandi lakini ni mwanya bantu na barabono bakorete biranga libinga. Right, and that nakuri soli mo maybe ayo kuri bintu biri ndo trendi go se unkyo asiyo kora mangana iga okora singe trendi go se ninki aso kori elie tankaria chagete igongo kore bintu ebi ngemetie bintu bitatu byuka asenze no ene Nyasaye amanyete igonye metie ginte getangani speaker speaker ibere ne mixer ekiyuka inkonyore bintu ebi omoikono go change because igongo kore ginte kene chinguru egara amashabiki akununa mabera onyoro omonto ngaire speaker yamo gose speaker ibere gakongane mixer ngende step gende jogo chakora ndi bona tingo chagatenga bona that's why ngokorera igo koimukie talent igo lakini bona kerango nyakora igo abande bate banguine barimo oina takira pi matare oina takira iruo isiu abongo bwa okorera igasio merti omonto getore boso moso batore bosa bono bongo bokabichuka yani bintu ne binge bigo kwana by the way yes gukwana igo maybe mbaro to achi comment yondaga tebanga maybe Embarambamba niga gutumika miadarati Embarambamba utaratoleka tigaru ase gospel ati aru asobo gospel abe banned from gospel na kyure ne lyabanta abugose aye mwekana sinsi n'abarayi no ba gospel mwakone na barabu na kiere abantu nabange bakurika social media lakini nche korengana ni gasi yengo korani ya Nyasaye tindi gukora muntu gose mogoki akuna ondete yengo ngare ko tengeregere mogoki aigubuya ncho muntu bwiga ngorera no rio toate embeo oyore Nyasaye that's why kera abantu bakurika social media ncho konyorango kira tingo comment because gongo mupimo bunare nanyora tamanyiti gento ase no ni ese talent ya jakirite ngaine yetu bono nyore gongo kira umuntu nonyena bono that's why ngote ya mashabiki yetu mashabiki alia nakurigiri mutandao alia YouTube yana ya channel ekero kuyokorora gintu ire ngora wacha kuandika itiga kwagana na kwalika social media na yaba gukari kundigeria rieta asinali mugukiria paka ekwande serikali ime buna bone aba bali kulikanga no tigapani ku social media bono na apani gwa ingora abagokia sense kya bono iga kenyingima abakusiba tangane se entertainment omete ko yantu abwatu angila abagera bagatangane bone bagera abwe naje nkababuneka bono kero mo kenyingima ebakuligiri mu gusiangalia kwa kisivira hata wengine kwa kama kwa Twitter kwa Twitter bachawe angalia na dance kama mchagwa na sukuna na chia maikoro kama mchagwa ile wa zamani hiyo wanafurahi sangu na mukisi kwa entertainment lakini mu gusiera kwa ikase media oli kebinte bingao. Alright dingali oli omwelio concerning engane ya Judy Mama insachinde na homra band njentomaiti ngukona nde nkoliginde oli batendete maybe mega mutara bandi go semo go bandi go ingana kyura tibe yemo omutegereri amono murigeria ukurigeria tiboniga ase INKA TV number 1 tigana araba rusi gende giyo pan ase obosibo Nyasaye tingo pan go because tinda kora kende ke egentora pan ungeli ora ateba mangana alia amakongu na ndo nyoroki kiagara iga no ko ene senchili na ande no no gotera ukole gotera no ko ene senchili ko tiga action yeli abantu bakwere bobe iga tiga kana ko bateya ba amashabiki. Number 1 koro cho muntu abwate talent gakimo support tia kurwa so kunyikiri size yabembe mo support asa talent ya because ngotumeka chinguru no koriya engencho akotangasa lingana lya Nyasaye inche kora ontomere speaker goso ontomere no ene sabuni igongo skuru ngaki ase chiarwa tigo chisese nikuna ali chirani katongako lakini daliyo kunyakora maramo muntu na roche karangora munga na sukuna nirema abantu bande bagatabanga yayo uyino morogyo korora ngina nabo ibuli baye bakaroborogi ngabona oretiro borogi buli atarani konya bawo koboroka oduko hano boretira atarani jengo taba by the way support musani support the talent inere rogo yane support musani support the talent ayondo CP nyatikire Nyasaye because binde bitawa kara byanze binyasa umaete aya tumanyeti aya kanto giyo kara nugo saliko soko go support gerwa support ri mu akwa na Nyasaye because ibuna njetinyi mugati bibilia ngo ire igoro bibilia rate bibilia bwate menu ebintu kabekeire igoro na no buyo bunura kore sense yo menye sense ikine ge bibilia kwata lakini ebintu binde byose bino ruwe sataka no kora muntu amaya tiganya sakwana naye. Okay, asante sana. Mimi megantara korante getege orante leo tara kuna amatunda kale igoro
Tokore mang'ana. Esabari ye nanye chakire incho manyana nanje chakire endo tiri nabatebia obuya bokare iguru nyigwete chiabukato igogo tabari omubuko ime nyigwete obosondo tu igogo sangania yogati nyigwete nyame nsambe igogo sangania mapera kira enyame nsambe nigogo sangania mapera omwana onyasaya kongitobote Yakongitobote omwasaka chieta kongitobote yakongitobote etangangeti buno ngangete yakongitobote etanchaeti buno nchaete yakongitobote atigera basko nyande moiko kubwatire onyande bwasari ebintu bindi bitatake gusarika gaiga na bora akete none ndiyo nari kubatebia yes kibakonya kurigereria bakonya go subscribe INKA TV nandi ba minyoka mwina ara ba subscribe quizz Embarambamba kuna quizz Embarambamba my channel nandi mugo INKA TV na hara subscribe like comment and share nyasaba seni abara guchi asobugo mabota kwa ndareta ngine wimbo ngine ni wimbo ndareta ngine